Mi ta kere tabata exitoso den sentido di participacion di un publico masal. Tambe nos tabatin dos presentacion, dos obra maravilloso na unda e hobennan bajo direccion di Ferdinand Franca cu e director Charles Cruz a presenta un obra maravilloso dedica na hoben y tambe e homenahe postumo na Bernie Every dirigi pa señora Amy Lasten. Aki ta ya di 25 biaha cu ta ser duna un homenahe, prome biaha cu nos ta haci un homenahe postumo na señora Bernie Every den feliz memoria y na Norman de Palm, kende ta Arubianonan cu ta destaca grandemente den e mundo di teatro y mi ta kere esaki ta un plataforma na unda Aruba por haci e peticion di nominacion pa cu un di e artistanan grandi aki, pa asina aki nos por tin e honor di dun'e den bida, den e caso aki nos ta tin Bernie Every den feliz memoria, pero cu e famia por haya e reconocimento balioso aki pa cu e desaroyo di e mundo di teatro na Aruba. Esaki ta refleha e multiculturalidad tambe, cu teatro ta un idioma universal y e teatro ta ser diseña pa tur tipo di idioma. E idioma, e lenguahe corporal tambe, e ta algo hopi valioso pa asina aki nos por sigui desaroya. Mi ta agradeci na Departamento de Cultura, Cas di Cultura pa e tremendo sosten, na UNESCO pa su ta un dia declara pa UNESCO, na Marlene Lampi, Stanley Dabian cu semper ta ta forma di esaki, na seccion di implementacion, documentacion, na Richard de Lubia cu semper ta documenta e evento aki, y na señora Janine, na asuntonan administrativo di Departamento di Cultura pa e grandioso sosten. Danki na Teatro Aruba, Suhaila Alders, na Lupita Bernabela, na Angela Velasco, na full e ekipo aki cu ta haci di Teatro Aruba uno hopi grandi. Danki tambe na prensa, den e caso aki na 24 Ora, y na tur artista cu a riba e nochi aki a pone nan curason riba escenario pa asina aki nos por celebra e 19 edicion di celebracion di Dia Mundial di Teatro. Si, no, e historia su mes ta un historia escribi pa Charles Cruz y e ta desaroya loke ta e parti di misticismo, tambe busca frontera, busca futuro di otro tera, anto tur e conflicto, tur e desaroyo cu esaki ta trece dilanti, nos por mira refleha den e obra.